Aikari aya marokire kururungana magitetia kuongerereka kwa wikinaĩ na magitetera kihoto kia umwe wao. Maroragire kijana wa itora rito watu wa sukuru watimoizi na watoto wa shule walimpiga na lazima tuwezi retaliate kidevu marakaritio ni borithi kwaga gukinyukia ikinya ria na ihenya ria gutuithania aria marakuruhana na ciiko cia uni wa watho iria icungiriire njoragano. He Power Bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agitwarwo muthenya wa Saturday thiini wa police post ya Thogoto kuria matandikithirio allegations ciao. Muthigari uria wari thiini wa police post akimaingata na niguo ati arutwo acio moire watho moko-ini mao na magituika a kumunina, na nikio aikari a Thogoto muthenya wa umuthi mena marakara na matukuya ni undu wa icio ya kuragwo kwa mwanake ucio retwo Victor Karani kana Gustavo. Muikariri giti wa kamiti ya ugitiri Kikuyu uria ni commissioner munini Charles Raboso akiuga eri ae kwirwo ni maikitio ngono na angi no marethanwo nao guku akiranira gwika mogaruruku hari obitha aria maratungatira muingi Thogoto. Tuko na washukiwa wawili, tunatafuta wengine wawili watatu. Mimi nimeuliza right ya human being right ya. So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Sawa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto. Hakiri uguo uiguithanio gatagati ka aikari na andu aria marerikana ni arutwo a thukuru cia ikiro cia iguru aria makomborete matura-ini mao ni urorio ugacirithio niguo kuhukia ngucanio gatagati ka aikari na oki. Mangioka tugie na gikaro niguo wega moke twaranirie community nao nigetha tweherie element iria njuru to nio matuma economy ya guku igacira to tutikire makahwa na tutikire macani toguo ni nyumba magikara magatuma tugie na economy njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thogoto, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.